soin. Bin, la, mésyé Sangara avèk nou la. Koman i lé, mésyé Sangara ? Oui, bonjour Jean-Claude. Ou lé bien ? Bonne santé, bonne chance, longue vie à vous, Jean-Claude. Hein. Ouais. Hein. Alor, ou lé in pé pli, rakont amoin, ou lé de retour à La Réunion, la ? La, moin lé retour à La Réunion. Hein. Ouais. Pas lontan ? Bin, la, mon madam téléfone amoin pou dir amoin, vien, Soubaya, vien, Soubaya, vien, Soubaya, vien. Mé la, moin néna randévou le 9 désanm avèk audiovisuel pou mon aparèy, mi port dan mon zorèy. ORL, sa. Ah. Ah, mi ORL oubien l'audiovisuel ? Non, ORL. ORL, hein. Sé marké, audiovisuel, sa, moin, i fé sa, hein, dan télé. Ah bon ? Oui, audiovisuel, audiovisuel, oui. Laba, i di amoin audiovisuel, sa i apèl, sak i mèt dan zorèy la. L'audio est relié avec les yeux. Oh, non. Sa, sé pou ékouté. L'audio, alors. Audiovisuel. Ah bon. Omoin, oui, antann bien. Hein, ouais. D'accord. Mé la pa sa, moin la, le 9. Hein. Nou néna in randévou le 9. É la, mon madam, tou lé zour, pou dir amoin, Soubaya, vien, Soubaya, vien, Soubaya, vien, Soubaya. É la, mi di, pa posib, hein. É mon zanfan, li sava le 20 désanm, li doi alé, li vé alé in kou vakans, parske kan li lété li Moris, li avé 5 an. La, li na 52 an. Li vé alé in pé, moi, le 20 désanm. Mé lé shèr biyé d'avion Moris la, ou la vi, ziska 420 éro. 420 éro. Ah, lé shèr, hein ? Ah, bin, kosa banna la fé anou donk, parske la, hein, pou alé a Mayotte, i kout moin shèr. Ouais. Pou alé a Nosy Be, i kout moin shèr. Pou alé an Afrik di Sid, talèr, i kout pa mèm pri. Ah bon ? Alor, in ti pé pli shèr. Mé poukoi i kout 100 kilomèt la, pou i kout travèrsé, i kout 400 ? I pran koi ? I pran Rényoné pou dé vash a lé, koi ? Ah, mi koné pa, mon frèr. Bin, akoz lé shèr konmsa, le biyé ? Bin, kosa la arivé, i fo fé in afèr pou zot, non ? O por, néna in landroi, i vann dé biyé. Hein. I fé amoin 200 kèlke shoz. Donn pa ladrès, hein, parske sinon tout le moun va alé. Ouais. Hein. I donn sa. Mé moin, kan pou retourné, hein, banna laba, ah, i fé pèy amoin 5000 roupi. Hein. Parske le biyé ma la pran, alé-retour, la pa fé 300 éro. Hein. Hein ? I fé pèy amoin 5000 roupi. Mé bon, pé larnak, hein ? Ah oui, kan ou oi tout sa la. Ouais. Hein ? Sa i donn aou konprann koman i lé. Ah bon ? Hein ? Ah, hein. Mé, eh bin, ou doi konprann. Ouais. Ou gard la mèm la si la tèr, kan ou gard isi La Rényon, ouais, la kantité de shoz ki ariv isi La Rényon. Hein. Dolo la pi partou. Ah oui, mé zistoir dolo la, kèl problèm néna dolo aktièlman ? Parske i paré Saint-André na gro problèm dolo, tout sa. Bonpé dolo Saint-André, na bonpé i dir konmsa, i anvoy dolo laba, dan l'ouès. Hein. Ouais. Ouais, i anvoy laba. É pa kapab rès in pé dan l'ès ? Ouais, dopi lontan. Hein. Ouais. La, i fé, i anvoy laba. Alor, lé pa posib sa. Hein ? La, ou lé tout sa la. Ou gard tout sak i ariv si la tèr, maladi, maladi sa. Tout sak i ariv. É tout sak maladi, i ariv mèm. I ariv mèm, i ariv mèm. La, i arèt maladi. 778 an pou la ras imèn. L'an 3000, la pi demoun si la tèr. Hein. Tout le moun sera fini. Hein ? Nora pi demoun si la tèr. Ah bon ? Oui. Hein. La, la fini. Parske le neuvièm inkarnasion de Vishnou lété Bouddha. Bouddha lété neuvièm inkarnasion de Vishnou, sé li ki lété prézèrvatèr. Shiva, destriktèr, Brahma, kréatèr, Vishnou, prézèrvatèr, Shiva, destriktèr. É la, sé le révèy de Dié. La, Shiva la lévé avèk son tridan, son soulon, son tridan. Li dans avèk son damara dan son min, li sekoué sa konmsa. La, li pou détrui tout le moun si la tèr. Ou gard tout sak maladi. La, an 2018, ouais, na 5 an, tout sak maladi i ariv mèm. I ariv mèm, i ariv mèm. Tout le moun la pou mor partou si la tèr. Tout, lontan, ou té antann pa, koméla, tout la foré partou dan le monn, de fé pou pran dedan, pou bril tout, tout de boi. Tout zafèr i ariv si la tèr. Kan ou oi louragan, 270 kilomèt, dolo partou pou détrui partou, tout lé mézon, tout lé zafèr, sé sa, de fé partou pou détrui tout la kaz demoun partou. Sa i donn aou, hein ? Lontan, navé poin sa. É an plis ke sa, lontan, tout le moun si la tèr, le moun ke nou lavé, tout le moun lété atasé inn é lot. É sak i kui in ti pé manzé, partaz avèk demoun konmsa. Kan néna in travay pou fé, Tout i vien dan la min. Ah oui, ah, sa dan la min. Voilà. Kan i fé la kaz, la kaz an pay. Hein ? Lé otour, lété mèt shien dan. Otour, i mèt poto. Banbou partou otour, lo kaz an pay. Apré, i mèt shien dan otour. Apré, i mélanz dolo avèk la tèr. Apré, i mèt tousala otour la kaz. Hein. Tousala. Tout lo moun i vien donn aou la min pou fé la port. Konm la, la pi. Oui, sa donn la min pou fé lot. La, sa donn la min pou fé lot. Inn dèrièr lot, tout lo moun lété bien ansanm. Zordi, domoun na rien a fout dézot. Zot na rien a fout dézot. Mé sa i donn aou konprann bonpé de shoz si la tèr. Ah, dakor. Tout sak i ariv si la tèr, lé pou arivé mèm la. Hein, si la tèr, ou la di amoin talèr konmsa ke ou na pa rien kont bann madam La Rényon. Non. Hein, mé ou la di amoin konmsa ke banna la, néna bonpé lé tamoul, é apré i devien krétien tout suit. Ben oui, ben, zot mari lé tamoul, zot lé tamoul, zot i vien la, i port zot plato, i port tout zafèr, néna in pé i gingn léspri si zot, tousala. Apré, kan i mor, tout i pas légliz. Ah, sa i donn aou konprann, 90 % domoun, hein, lé tamoul, é kan i ariv bèlman, la mor, tout i pas légliz. Donk, i vé dir ke légliz lé pli inportan ke lo tamoul. Ah ben, mi koné pa, moin. La relizion katolik lé pli inportan ke la relizion tamoul. Mé moin, moin lé tamoul, mon papa lé tamoul dopi lontan, lé mor. Mé moin, mi sa pa pas légliz, moin pa fé la promièr kominion, tousala, moin. Hein ? Mé sa i donn aou konprann. Moin, moin lé tamoul, si in zour mi mor, hein, i trap amoin, i bril amoin. Apré, i tèrmine, i sa pa fé rien, sa. Hein ? Tandi ke domoun, sa, 90 % domoun lé tamoul, kan i mor, pas légliz. Ouais. Apré, i fouy in trou, i antèr. Ah, moin, i antèr pa, moin. Parske moin lé né dan lo vant mon momon, lété domoun. É moin lé pa né dan la tèr, moin. Moin lé dan lo vant mon momon. Ouais. La grandi amoin, la mèt o monn, la bingn amoin, la mèt soin si moin, la donn amoin tété, la soign amoin, la grandi amoin. Ouais. Alor, moin lé tousala. Mé kan mi mor, i sa pa antèr amoin, mé moin, i antèr pa, moin. Ah. Bril amoin, i fout sa a la mèr. Ah. In poin, sé tou. Ah bon ? Omoin, ou la pa anmèrdé. Ah, hein. Lé konmsa. Voilà koman mi lé. Mé bon. Sé pou sa mi di domoun, hein. Tout lo moun i di Bondié lé anlèr, Bondié lé anlèr, Bondié lé anlèr. Si vréman néna Bondié anlèr la, kan li lété si la tèr, ou té pa si la tèr, li koné pa ou, ou koné pa li. Hein ? Zordi, tout lo moun i di Bondié lé anlèr, Bondié lé anlèr. Bondié, sé out momon, sé té la port aou dan son vant, la mèt aou o monn, la bingn aou, la mèt linz si ou, la donn aou tété, la soign aou. Sa, Bondié, ou doi tonm dan pié out momon, anbras son pié, ou gingn la gras, ou gingn la shans. Sa, Bondié. Hein ? Koméla, zanfan, koméla. Si li lé katolik, li na rien a fout de son momon, son papa. Son bann kamarad lé plis ke son momon, son papa. Momon zordi, li gingn kout kak, li gingn kout pié dan dèrièr. Son kamarad lé plis ke son momon, son papa. Hein ? Hein. É la, si li lé katolik, li rant dan légliz, li lèv son dé min anlèr, la, li pri. Hein ? Si li lé tamoul, li sava, li tonm atèr dovan lo tanp, li koumba. Tonm dan pié out momon, bourik. Sa, Bondié. Sa. Sé ke lé Bondié, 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 di Bondié, Bondié, Bondié la. Tousala, la, li koné pa ou, li koné pa li. Sa la pa sa, la. Ah, sé momon Bondié. Sé la fé aou port aou dan son vant, la mèt aou o monn, la bingn aou, la mèt dan out tété, la soign aou, la grandi aou, la port aou partou. Sa, ou doi tonm dan son pié, ou gingn la gras, ou gingn la shans. Mé bon, alor. Sa, i kont. Hein, mésyé Sangara, i paré ke bann Zindien i manz pa bèf, hein, é bann mizilman i manz pa pork. Akoz zot i manz pa pork ? Akoz zot i manz pa pork ? Ou koné poukoi ? Non. Parske kan Allah lé mor, la trap ali, la mèt ali anlèr. Fo pa mèt ali atèr, la mèt ali anlèr. Mé solman, zot la fé kèlkeshoz, la mèt dé travèrs konmsa anlèr, apré la lèv lo kadav, la mèt anlèr. Mé kan tousala, lo kadav lété pou désarmé, bann morso tonm atèr, lo bra tonm atèr, la tèt tonm atèr, lo bann la zanm, tousa, bann morso tonm atèr, sé la ke lo pork la manzé. Ah bon ? Hein ? Sé la lo pork la manzé. Mé lavé lo pork atèr osi, alor ? Hein ? Bin la, té soign pork avan, alor ? Mé lavé zanimo partou, lavé. Hein ? Sé la ke la manzé. É de la, sé la zot la arèt manz pork. Ah bon ? Hein ? La pa, lé pa lo pork, pork i manz ninport kosa, li. Hein ? Voilà koman tousala fé. É si zot lété bien fé, lavé kèlkeshoz bien, konm in tab, hein, lé larz konmsa, lé longèr konmsa, zot lété mèt Allah dsi, zot té fé la prièr, hein. Hein. É té pa ariv sa. Ah bon ? Solman, Si zot i ariv dan in landroi, zot parti voiyazé, zot la rant dan in péi, la pa rien d'ot pou manzé, na rienk sa mèm. Zot néna droi manzé. Ah bon ? Hein ? Zot néna droi manzé. Ah, dakor. Sé pou sa, dan lé prièr. É èske Malbar, li néna droi manz le bèf si li ariv dan in landroi ousa la pa rien d'ot pou manzé ? Non. Malbar, ou koné, Malbar i manz pa bèf. Parske devan le tanp, nana le poto anlèr avèk le drapo, dan le fon, nana in bèf, hein, devan le tanp. Sou le poto, nana in drapo anlèr. Sa, se drapo-la, an fas le tanp. Sa, sé le nevièm, sa. Ou voi se bèf-la. Sa lé konm demoun sak i ador. I ador Pétsay é i ador le frèr de Pétsay. Ouais. Hein ? Inn i, Nancy, i fé, non, inn i koup lé poul noir, hein, pou fé sérémoni. Oui. Koup poul noir pou fé sérémoni. Kan la fine fé sérémoni pou Pétsay, la i trap dan le padèl ke la mi, i trap koko zot la kasé, apré i tir in ti bout de sak zafèr dedan, i mèt dan le koko, apré i trap sa, i mèt anlèr, sa sé pou lot sèr. Alor, lot sèr, sé lot sèr pou sa, i koup poul rouz. Sa i koup dan la foré. Hein ? Dan la foré, i fé sérémoni dan la foré. I koup in poul rouz. Sé pa parèy. Hein ? I fé sa. Sé pou sa. Sé pou sa, bann Malgash, tout le moun i di Malgash lé for. Malgash lé for. Mé Malgash la abitié ador son fami mor. La, apré, li té ador, ou koné koi ? Hein, le culte des ancêtres. Sak li té fé, li té ador Bil é El. Ouais. Sa, sé lé dé ti sèr Kali. Ah oui. Bil é El. Inn i apèl Oudom Kateli é Vel Kateli. Hein ? É Malgash lé isi La Rényon la. Ou koné koman li di ? Hein. Sa, li di sa, la Vierge Noire. Sa li di. Pou bann Kateli, tousa. Mé laba dan son péi, li di Bil é El. Bil é El, sé lé dé ti sèr Kali, inn Oudom Kateli é lot Vel Kateli. Ouais. Voilà, tousa, ben, sé pou sa, revien à ma question. Oui. Èske Malbar na le droi manz bèf si li lé pa dan son péi é si dan in ot péi, oubien sinon, èske li na le droi manz bèf si na pa rien d'ot pou manzé ? Ah ben, li pé manzé. Hein. Li pé manzé. Ben oui, li pé pa mourir de fin. Ah. Hein. Li pé fé sa. Ouais, ouais. Voilà. Tousa la, lé konmsa. Mé bon. Sé pou sa mi di demoun, ah, konm la, konm demoun i pèrd kékshoz, maladi, a la télé. Téléfone amoin, ma ésplik azot kosa i fo fèr pou gingn. In téléfone i sonn laba, laba. An mèm tan k'ou di téléfone aou. Ben, pou retrouvé. Hein ? Pou retrouvé sak zot la pèrd, kosa i fo fèr. Téléfone amoin, ma di azot, mi pé pa dir partou. Hein. É téléfone amoin, ma di azot kosa i fo fèr pou trouv zot sak, sak zot la pèrd, zot papié, zot isi, zot laba, tousa la. Ma la di sa a la télé, rienk dé pèrsone la fé sa. La remèrsié amoin, sé pa la di, li fé, li la fé, li la retrouvé sak li la pèrd. Hein ? Parske tousa la, i fo fé atansion. Parske mintnan, ah, konm la, konm la, tout bann madam, zot mari i tap azot, fé mizèr azot. Zot i sava, i mont si in pon, i zèt zot kor dan le pon, i suisid azot. Tout bann fanm i gingn bèlman zot mari, i kour dèrièr lézot fanm, tousa la. É mi koné in ta zafèr, koman i fo fèr, omoin, li anmèrd pi aou, ou sra pi anmèrdé. Mi di tousa la, mé téléfone amoin. Ma di azot, ma ésplik azot, ouais. Ouais. Avan mi sa Moris, omoin, moin lé la, si La Rényon. Zot téléfone amoin. Moris laba, demoun an Frans. Pou zot gingn travay, zot téléfone amoin, mi di azot kosa i fo fèr. Zot i gingn zot travay, zot lé kontan. Ouais. Zot i gingn zot travay, zot i gingn zot kaz, tousa la, zot i fé sa. Rogard la. La fanm ziska zordi lé anlèr. Sé moin ki la fé kèlkeshoz pou li. Mésyé Zanga, ziska koman i fé pou zoinn aou ? Koman i fé pou téléfone aou ? Hein ? Si bann demoun la bezoin zoinn aou. Ben, moin la, mon niméro téléfone, hein, sé 06 92. Oui. Non, 06 93. Dakor. 63 98 22. Kan moin lé isi. La Rényon, sa, hein ? Sa, La Rényon. É lil Moris, fo li fé 00 230 55 05 88 89. É bon. Fo li fé... Moin, pa bezoin apèl amoin, hein ? Ouais. Ben, néna tout suit la, le niméro. Hein ? Ouais. Lé bon, alor, mésyé Sangara. Dakor. Bin, mèrsi bien, hein. Alé. Bin, mi remèrsi bien. Alé. Oui, di aou bone santé, bone shans, long vi aou. Lé bon. Pou tout la fami. Mèrsi bien. Lé bon. É bien. Lé bon. Alé. Alé, orevoir. É mèrsi ankor, mèrsi ankor, mèrsi ankor. Ah. Oui. Oubli pa, port sak ma la di aou pou porté. Omoin, pèrsone na pa pou asout sak, na pa pèrsone pou asout téléfone, na pa pèrsone i avèk in sab pou bèz aou, na pa pèrsone i ariv avèk troi, kat boug avèk in fizi pou rasout loto, donn ton loto, donn ton loto, i ral aou, fout déor, hein, i vol out loto, sa va. Na pa pèrsone, out sak ma di aou pran. Lé bon. Hein ? Dakor, alor. Ouais. Lé bon, mésyé Sangara. Alé. Alé, à bientôt. Alé, à bientôt. À bientôt. Bone santé, bone shans. Mèrsi. Long vi aou, Jean-Claude. Mèrsi.